Inggih Ida dané sareng sami, santukan sampun pamali galah, parikrama ring rahinané mangkin jagi makadi. Om Swastiastu. Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Banjarangkan sané mastikayang titiang, para wakil kepala SMA Negeri 1 Banjarangkan sané kusumayang titiang, Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan sané wangiang titiang, para pamilet mangda dané sané wangiang titiang, miwah para atiti sané nénten prasida titiang saca siputang sané tresna sihin titiang. Ngiring sareng sami syukur ring Ida Betara Betari sané malingga maringgih. Dumugi sangkaning pasuecan Ida, acara Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan ring rahinané mangkin, Wrespati Kliwon wuku Ukir, tanggal Masehi 18 Februari 2022, prasida mamargi antar. Ida dané sareng sami, kusumayang titiang, sadurung acara wimbakara puniki jagi kamargiang, singgih riin lugrayang titiang ngatur uningayang dudonan acara ring rahinané. Inggih punika, sané kapertama, pamahbah. Sané kaping kalih, nembangang gending Indonesia Raya. Sané kaping tiga, puji pangastuti utawi doa. Sané kaping papat, atur piuning saking Ketua Panitia. Sané kaping lima, sambrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 1 Banjarangkan, sapisanan mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan. Sané pinih untat inggih punika pamuput. Inggih, kadi asapunika indik dudonan acara Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan. Ida dané sareng sami sané dahat kusumayang titiang. Sané mangkin lugrayang titiang ngucapang acara sané kaping kalih, inggih punika nembangang gending Indonesia Raya. Majeng ring Ida dané sareng sami, titiang nunas ngadeg ajebos. Inggih, majeng ring Ida dané sareng sami, mangda kantun ngadeg, duaning acara salanturnyané inggih punika ngaturang puja pangastuti malarapan antuk doa. Majeng ring Bapak I Gedé Bawa Setiawan, S.Pd., inggih durusang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu. Om Namo Buddhaya. Namo sarwa nugraha. Om Hyang Widhi Maha Agung. Sané nyétrang jagat tribuana miwah wit sahanané sané maurip ring jagat. Aksi sembah pangubaktin titiang, mugi sida asung kerta wara nugraha mapica sinar sané galang. Om Hyang Widhi Maha Wicaksana. Ring rahina mangkin, Wrespati Kliwon Wuku Ukir, tanggal Masehi 18 Februari 2021, titiang makasami mapupul, masadu ajeng, malarapan antuk kasradaning manah tur katambaning ati. Ngaturang puja pangrastiti, nglungsur pamargi sané antar, miwah pamatut sajeroning acara pamungkah Bulan Basa Bali warsa 2021. Dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa miwah paramawan Ida sami ledang ngicénin pamargi sané becik, taler acara puniki prasida mamargi antar. Om Anubhadrah Ratu Yantu Wiswata. Om Sarwa Karya Prasidatang. Om Dewa Suksema Parama Acintya Winamaswa. Om Santi, Santi. Om. Inggih, suksma Bapak. Ida dané sareng sami, durusang sampun dados mawarni. Sané mangkin, lugrayang titiang nyicapang acara punika, acara sané antriani, inggih punika atur piuni saking Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali SMA Negeri 1 Banjarangkan. Majeng ring Ibu Ni Putu Sumariani, S.Pd., inggih durusang. Inggih, suksma antuk galah sané sampun kapaica ring sikian titiang. Pinih ajeng ngiring tan surud-surud nunas pangrastiti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Pamekasnyané betara-betari sané malingga malinggih. Dumadak sangkaning pangrastiti, iraga sareng sami prasida ngamangguhang kaslametan lan karahayuan. Napi malih ring aab jagat sakadi mangkin, sané kabaos sasab utawi panyungkan COVID 2019, dumadak Ida tetep ngiangin permas Idané makasami, tur panyungkan puniki digelis mati. Antuk punika, ngiring kawitin antuk kuncaran. Om Swastiastu. Pinih ajeng sané wangiang titiang Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Banjarangkan, sané wangiang titiang Bapak Waka Kurikulum SMA Negeri 1 Banjarangkan, Bapak Ibu Manggala kegiatan Bulan Bahasa Bali. Punika taler para pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali sané dahat tresna titiang. Lugrayang titiang mapaungu atur. Titiang wantah kasudi ngangganin manggala parikrama puniki, mapangawit ngiring dumun ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning wara nugrahan Ida, titiang lan Ratu Ida Dané prasida mapupul ring genah puniki. Pamekasnyané jagi ngamiletin parikrama wimbakara Bulan Bahasa Bali sané kamargiang ngawit saking tanggal 18 nyantos 25 Februari 2021. Sané kamargiang ring SMA Negeri 1 Banjarangkan. ugar-ugaran miwah tepat siku-siku pamargin kegiatan Bulan Bahasa Bali puniki inggih punika: Asiki, Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2003 tentang Sistem Pendidikan Nasional. Sané kaping kalih, Peraturan Pemerintah Nomor 32 Tahun 2013 tentang Standar Nasional Pendidikan. Sané kaping tiga, Peraturan Pemerintah Nomor 66 Tahun 2010 tentang Penyelenggaraan Pendidikan. Sané kaping empat, Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2005 tentang Guru dan Dosen. Sané pinih untas, Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Perlindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali. Tetujon pamargin kegiatan Bulan Bahasa Bali puniki inggih punika wantah nincapang kawagedan bahasa, aksara lan sastra Bali ring sekolah-sekolah, bilih-bilih nepasin pamargi aab jagat sakadi mangkin. Tur mapangapti mangdané bahasa lan sastra Bali punika prasida kalestariang, makacihna warisan budaya leluhur. Punika mawanan sanunggil warsa kamargiang wimbakara ring sekolah-sekolah mangda sida alit-alit duéné sayan nincapang panguasaan bahasa, aksara lan sastra Bali puniki. Indik genah lan galah. Genah pamargin wimbakara puniki iriki ring Sekolah SMA Negeri 1 Banjarangkan. Galah wimbakara puniki kamargiang ngawit saking tanggal 18 ngantos 25 Februari 2021. Inggihan prabéa. Prabéa pamargin kegiatan Bulan Bahasa Bali puniki wantah saking dana sekolah sané sampun kasungkemin. Inggihan pamilet, pamilet wimbakara Bulan Bahasa Bali puniki wantah kasarengin olih alit-alit saking kelas siki ngantos kelas 3 sisia SMA Negeri 1 Banjarangkan. Sané katahnyané 200 diri mapidarta lan 85 diri makarya dialog bahasa Bali. Inggih, wantah kadi asapunika sané prasida aturang titiang, naler ring galah puniki titiang nunas geng rena pangampura minab ta wénten makakirang sajeroning panyanggra minakadi genah, pisuguh muah atur lan tetikas sané nénten manut ring arta. Titiang nunas pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma majeng ring Ketua Panitia. Acara selanturnyane inggih punika sambrama wacana saking Bapak Kepala SMA Negeri 1 Banjarangkan, sapisanan mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali ring SMA Negeri 1 Banjarangkan. Majeng ring Bapak I Putu Suwardi, S.Pd., M.Pd., ngiring mriki. Inggih, suksma antuk galah kapica saking pangénter acara. Sadurung matur-atur, lugrayang titiang aturang pangastungkara pangayubagia. Om Swastiastu. Titiang matur suksmaning jagat, duaning rahina kadi mangkin, titiang polih masadu ajeng ring Ida Dané semeton sareng sami, satmaka puniki ngenduhang titiang mudi manah. Titiang matur suksma ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa pamekas Ida Betara Betari sané ngadeg belinga-belinga iriki ring SMK Negeri 1 Banjarangkan. Mawastu iraga sareng sami ngamolihang keselamatan karahayuan. Punika satmaka anggé titiang kasuksmaning manah. Kaping kalih, titiang matur suksma majeng ring manggala angga karya sané kacawis puniki nagdagin ring sajeroning bulan basa sané kamargiang ring sekolah SMA Negeri 1 Banjar Anyar. Kaping tiga, ring manajemen sekolah, taler titiang matur suksma antuk mengkoordinasikan puniki sida mamargi pidabdab ring bulan basa kadi mangkin. Taler ring kaping pat, ring tim angga panuréksa bulan basa puniki titiang matur suksma antuk sida raris titiang nglungsur mangda kamargiang sapatutnyané kantos puput. Nggih, sapunapi midabdabin ring panuréksa, pencontohan puniki majeng puniki ring alit-alit iraga, mangda kamargiang sapatutnyané. Kaping lima, ring alit-alit sami, ring pamilet saking duta utawi utusan soang-soang kelas, ring sajeroning wimbakara kabaos kacentokan bulan basa puniki, Bapak angayu bagia alit-alit sampun sida puniki sareng nincapang ring sajeroning pamilet lomba bahasa kadi mangkin. Selanturnyané dasar sané kabaos, sané wau sampun kauningayang ring sinalih tunggil puniki ketua penyelenggara inti sampun madasar antuk uger-uger titiang ngwewehin malih. Pencontohan ring warsa puniki wantah nglanturang pamargin pacentokan sané sampun kamargiang duké riin. Puniki wantah program saking pemerintah Gubernur Bali ring warsa 2021 puniki wantah nagingin program Gubernur sané kabaos Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Kaping kalih sampun taler nganutin ring Pergub 80 warsa 2020 ring sajeroning kabaos perlindungan penggunaan bahasa Bali, aksara lan sastra Bali. Puniki mawinan pemerintah Provinsi Bali pinaka guru wisésa tan surut-surut nglaksanayang pacentokan utawi wimbakara kadi mangkin. Pacentokan ring bulan basa Bali sakadi sampun-sampun mamargi, pemerintah sampun gumanti ngamargiang minakadi Utsawa Dharma Gita. Ya, sampun kamargiang nyabran warsa. Minakadi Sekar Alit, Sekar Madya, Sekar Agung, Mapidarta, Masatua, Sloka, lan Palawakya. Nika sampun gumanti sayan nincap nika kamargiang satunggil warsa. Ring warsa 2021 kadi mangkin, pateh unteng utawi sarin-sarinnyané sané pinaka pabuat tetujon pacentokan sané kalaksanang ring soang-soang sekolah. Ring sekolah SMA Negeri 1 Banjarangkan puniki baosang raris dumugi alit-alit iraga sayan sida nincapang ring sajeroning pamilet pacentokan salanturnyané. Napi mawinan? Duaning kapertama bahasa Bali pinaka puniki warisan leluhur iraga. Puniki patut iraga puniki lestariang sané kabaos warisan sané adiluhung. Kaping kalih nincapang kawigunan bahasa Bali. Duaning sayan-sayan rered puniki, kawigunaan basa Bali puniki, yapin puniki ring masyarakat, ring sekolah-sekolah niki sayan-sayan rered, duaning antuk awor kabanda ban rauh puniki cakat utawi pengaruh globalisasi era digital. Taler sangkaning puniki ajerih sinalih tunggil alit-alit iraga ngawigunayang basa Bali sangkaning jejeh puniki. Jejeh kabaos puniki basa Bali sakadi macan puniki, nyejehin puniki. Nénten, gumanti ring pacetekan puniki, titiang nglungsur mangda alit-alité basa Bali puniki nénten wénten kabaos nyejehin. Ngiring iraga sareng sami mlajahang angga. Mawastu raris basa Bali iraga sida mamargi sakadi bahasa-bahasa sané siosan. Selanturnyané guru wisésa ngicén raris ring lembaga-lembaga kadi mangkin pabuat basa Bali punika mati sayan-sayan becik. Nggih. Sané mangkin titiang ngetong puniki guru-guru basa Bali sampun makuéh. Sayan-sayan akéh sané kaangkat. Punika maka cihna puniki pemerintah Provinsi Bali puniki sutindih ring semeton utawi iraga sareng sami sané madué ijazah utawi akte pendidikan ring sajeroning basa Bali. Kaping kalih titiang nureksain taler ngeton puniki ring masyarakat wénten penyuluh bahasa puniki sampun diangkat saking provinsi. Niki maka cihna pemerintah Provinsi Bali ya sampun muktiang angga, muktiang baos, sampun napi wastana ngangkat puniki penyuluh bahasa ring masyarakat. Punika pinaka tameng, pinaka angga sané gumanti mabéla ring basa Bali, mangda alit-alit iraga wargi masyarakat Bali sida nggunayang basa Bali, nggih, sapatutnyané. Nah, punika. Titiang raris matur ring alit-alit puniki sareng sami pamilet pacentokan. Puniki pabuatnyané puniki wantah sapunapi ningkatang basa Bali ring sajeroning ngwigunayang manut puniki sor singgih basa. Ngiring. Yén alit-alit raris wénten pikobet ring sajeroning ngwigunayang basa Bali, mangda masadu ajeng matakén puniki sané ring sang waged, kang weruh ring basa Bali. Ngiring iraga riki mapupul nakénang sapunapi uger-uger rikalaning nganggé basa Bali, yadin puniki ring sekolah utawi ring masyarakat, mangda iraga patut ring sajeroning ngwigunayang, mangda nénten caah tau atur. Punika mangdané iraga patut puniki ngwigunayang sapatutnyané. Inggih, ring alit-alit pamekas sareng sami, pamilet pacentokan, kamargiang raris sané wau titiang miragi saking pinanggal plekutus saking ngangkin, rauh saking pinanggal 25 nggih. Saya pacang kamargiang, titiang nunas mangda alit-alité baos ring bahasa Indonesia mempersiapkan diri, nyayagang raga, sapunapi mangda pacentokan mamargi sapatutnyané becik. Ngiring taler titiang nglungsur ring panureksa, angga panureksa alit-alit ring pacentokan puniki, mangda ngamargiang swadarma panureksa ring sapatutnyané. Boya wénten sangkaning pikayunan sané sios-sios. Utawi yén baosang mangkin ring bahasa Indonesia mangda objektif ring alit-alité rikalaning ngamargiang panureksa. Nggih, wantah kadi asapunika atur titiang pinaka puniki manggala iriki ring SMA 1 Banjarangkan, mawastu titiang napi wastané garjita manah, sida raris matur piuning ring angga pacentokan alit-alit sareng sami, angga panureksa, utaminnyané puniki ring angga karya ring sajeroning nadabin napi wastané parikrama pacentokan basa Bali ring sekolah iraga. Nggih. Kadi mangkin menawi wénten kirang langkung atur titiang, titiang nglungsur pangampura, titiang utawi malih mabesen ring alit-alit sané miwiti pacentokan, yadiastun puniki kamargiang ring soang-soang genah, duaning kantun jakah puniki, bagi ring agung kabaos sab-sab merana, dumugi digelis matilar puniki. Iraga rama wali raris mapupul iriki prasida ngamargiang swadarma iraga masadu ajeng sareng sami. Sané mangkin kanggiang dumun pamarginé raris kakaryanang sakadi mangkin digital melalui video conference puniki kamargiang nénten ngirangin kasuksmaning pacentokan. Nggih, pamekas alit-alit tetep semangat. Nggih, asapunika atur titiang, sadurung titiang puputang atur, lugrayang titiang sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, rahina Wraspati pinanggal 18 Februari warsa 2022, titiang selaku manggala ring SMA 1 Banjarangkan tetep mamungkah puniki acara pacentokan ring pamargi secara resmi. Nggih. Menawi wénten kirang langkung atur titiang, titiang nglungsur geng rena sinampa. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Mawali atur titiang, indik galah makian video, indik punika kamargiang antuk rahina Anggara Kliwon wuku Kulantir, tanggal Masehi 23 Februari 2022. Inggih sané ngamargiang pangaturan pacang kasugihan ring Wraspati Paing wuku Kulantir, tanggal Masehi 25 Februari 2022. Inggih, ida dané sareng sami, kasugihan titiang. Sakadi punika pamargin acara Bulan Bahasa Bali SMA Negeri 1 Banjarangkan. Pangaptin titiang dumugi prasida lanjut. Saha pangaptin, matur titiang dumugi prasida lanjut. Nunas kumaha antuk katur titiang sareng sami. Inggih ring sugeng. Ledang ngaturang. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.